Domi, mabali namin. Dom, hindi ka pa'y maturog. Santay, ada pang panunutan. Anya? Anya't pampanunutam aya? Ang panunutan ko niya tisurata ng istorya. Kung nagsursurot kay tayan, nalpas mon aya tay sursurat ang mga istorya. Saan nga istorya na jay? Anya nga ron? Salaysay. Kat, nalpas mon? Nalpasa na. Na-email ko pa yun. Aya? Ay, naalibtak ka man. Ita lang nga amaw. Si Guden nga amok naalibtak ka. Dumlawak lang amin. Anyamat ti madlaw mo? Kasla damat ang schedule mo. Anya? Wen, day tatiga po na adinamag ko no di ka pa'y maturog. Palpaliiw naksakit day. Kasla-kastan Kat, podnon sa tinadlaw ko takunam asaan ka pa'y maala maturog. Anyan? Aday schedule mo? Na ituding ti oras apan naturog man? Asti de taro salungaw. Kaya't ko nga i-share kan ka na ito. Ngam jak pa'y na ibagbaga. Anyama day ta? Di may papanit ti aramid na makapasalon at. Siyempre, apang patidog iti biyag. Interesado kiti day ta. Ngam agsurat kan sapay mo. Mataktak kan. Okay. Uray nak, tairugik la ito yung napanunot ko asuratay. Tama nga no mataw-taw ton iti panunot ko. Nujak mairugay. Sige. Urayin ka ni di kwarto. Di kag baybayagan tama nga no makaturugat ton. Uy, basta urayan nak. Yan. Palpaliiwan nak gaya. Nalpasan di. Nay. Nay. Tinurugan nakmutan to pangisira kinabasa ka health tips. Ay, idarod. Awa. Ay. Sa bagay. Kumulkol ding mata hindi tuturugak. Anyapay nga. Turogation mata. Intol bigatan i-share ko ka ni Rosa health tips. Husto ka, Dom. Kasapulan mo talaga ti panag-relax, kalpasan tinal daw nga aramid. Uy, parang tulong na ita makapasalon at ibagay. Kadag ito, marami na bukol, ti masik na. Para itinaragsak, nasalon at panagbiag na. Anya pa'y dagiti daduma kasapulan nga aramidan? Siguraduan, nga daan iti umiso ang serbisyo medikal. Okay. Kaya dak dita, tati regular apa nagpakita iti doktor kat ma-update ti salon at tayo. Karaman dita ti panagpakita iti dentista. Wanmat no saan pa'y a full denture, a false teeth? Uy, pati namin regular panagpakita iti doktor. Kat pukawon na tinagduduma atensyon apakaburiburan. Uray si kamot, Adam. Uy, lumag-anti panunot. Kat dahi tati mang tarabay ken ka, tapno natalgad ka iti kan nawidam a lifestyle. Mayat. Kasla akla estudyante dito yan. Ado ti maisurom kanyak, babaan ti pa nagbasbasam. Sharing lang, dungo. Anyan ang nagsamit adanggan. Kasla tala agdram-drama. Drama mo't katinal daw mapaspasama kiti biyag tayo. Sana ya? Wanmat,
Gaputa saan nga agpapada ti gasat ti tao. Ken, saan mat nga agpapada ti kabaalan, wano kalidad ti tao. Takasta ti pan nakaparswa tayo. Nagduduma tayo iti langa. Adda na pintas kan gwapo. Addamat dagitay nalaad. Ngamnay, di mo ko na nga amin ang naladi ti panagkita ti kaduan kat nalaan. Ay, una niya. Saan mo tapada-pada ti panagkita ti tao? Adaday tay nalaad iti panagkita da. Ngam, napintas mo't iti panagkita ti sabali. Right? Gusto ka rita, Rosa? Ay, ala, naaldawan ta na nagtungtong-tungdom. Di pa panan mi ngay kininanang. Ala, isunti umawawag. Hello, Nanang. Ayan mo ngay, Rosa. Agkamata ako dito waiting siya na mga ruuray kan ka. Talon ang jeep din ang palabas ko. Ala, ay sorry, Nanang. Ni duming mga min, tinaktaknak. Ay umaya kon. Ha? Umaya kon, Nanang. Bye-bye. Wag. Dom, makamuka dito yan, Ay, makaungutsan ni Nanang iji waiting shed. Ay, Dayjay gayam linabaak. Pakibalaybay mo na baitan. Ay, Rosa, nalalipatam. Ay, unay kan, Dom. Di ka pa'y mo impalagip na face shield ko. Nujak na lagi padagos. Subyanak tumanan. Kat na impukaw ko. Di mo nangag. Sige, nakon. Bye-bye, Dom. Ayan, yan na yan. Nagadaw apakabasulan. Hanggang around. Biyanglat agpaspasin dyan no katugangan ti masiknan. Salbagdagitan, umanay man la pag-aapaan da data food pack and forward. Abay, Chairman, daman rin sa probleman? Ay, ado ti rum sa problema diti barangay. Manipod pa simang bay data COVID. Uy. Anong awan mo't maramidan tayo? Sumurtlatan iti order. Adda tayo ditan. Awan problema no maipapan ka nagiti order when no protocol anasken asurutan. Uwan man. Ay, dagiti kabarangayan ti super reklamo dala reklamo. Agsasanggala ti pakariribukan kada kwada. Relax, Chairman. Saan na kita ti paka-stressan nyo launa? Take care, dita presyon nyo. Tamangan no ag high blood kayo. Uwan magkidi Dakita kati paka-stroke ako. Uwan man. Take it easy. Do not overact. No sana makawawat na kita reklamo. Bayaan nyo ang sudat ni stroke. Joke. I did not mean it. Agba nag-akasta, no saan tayo nga aksyon. Ta siyempre, no na-stroke ni Pulano, no Pulana, ipabasol danto kada tayo, gapota, no action at all. Dahil sama rin Talaga, narigat ti makapudno, Chairman. Hanggang relax lata. Take it easy kung nakmanan. Mang panunot tayo iti panglamlam yung tayo karagita adi makaawa. Anya? Larabaw matlat pangay ayo karagita kat, Chairman. Anya nga ro da pangay ayo dayta. Alaman, Chairman. Chairman Domingo, Portugal. Si kaman timang panunot iti panglamlam yung kadakwada. Anya kumamot ti pangay-ayo yung ay kadagita nga agreklamaw. Dayta ti problema. San tayo matabak nang ta tao la ko man timang ted.
Kumaa, ang mga no, datay kunada a second wave. No, adda. No, awan ngay. Day tati bagayo no adda umay agreklamaw. No adda sumaruno no second wave akong kunada. Isudan tun ati priority. Mala, kasta na. Sapay kumata, addan to pa'y sumaruno. Bayan yaw, takita at man no, damot may tulong ti amok nga adda mabalinda. Naimbag a tao day jay. Awun man, nang runa kat senior citizen sa dagigya reklamo. Barang na sumardeng dan. Nay, di yung lagi dawan. Nuwad na ka makipagdalos ka na kayo dito siktoryaw. Tangay kasapulan nga itrabahuan. Umayak mo Ay nay, ang mga no, makaala kayo iti sa gubanit yo, ama, nay. Nagpudo ta, ti darang ti inay. Kastalati ko na yo, Nakayat yung abo ko ng tigrasya naggapo iti nabaknag a politikaw. Ay, di ko mangarod apo ko yung ti binaun nyo, ama. Tapno makatulog na road. Tati pa nagkunayaw, awan maitulong ka, gapo talaga kaya ka. Ay. Ang mga nuad ado pa iti matrabaho, ngam na kayo Ay. Ay! Dagita awara, pidutin niyo. Nay, ama. Da kayo ababay. Usaran nyo dagita, daspan ken karaid. Karaidin nyo dagita waran Nakatakder kayo milat na nitan. Ay, sos. Sigaton yang. Di kang banikas, ako naman kapatas kanita. Ang trabaho kayo tapno anda ayuda yaw. Ay! Imbis nga agkaraw. Gawa niyaw. Alaway, basta lalo naman. Magkuha nagiwaras kayo iti ayude di kalman kagawad dumeng. Apay ngayon ba't ngawang kanyak? Ha? Anyang ayuda na jay ataw? Na, imposible mo tadi mo kagawad. Ay, di mo kat amount? Ay, mamalagip ka. Wain, andang agpaiso na waras. Ngam na jay, kasla gungguna kanagiti nagagat anak dalaws, kanagiti alay, kanagiti agbarbarado a kanal. Apay ngay adiyo inya nun siyaw. Tapno nakaumayak kumamot tapno timbulong ka nagdalaws. Limitadon sa nga pulong sa langit a food pack dagi jay. Kasta. Iso adagi jay lakay kayat yun tinayaban yaw. Saan mo ta kasta? No di kat dagi lang talagang agkasapulan no awanan ti kang runan na binagaan jay leader dagi tinagdalaws. Nagatukat nga rason yun. Kasta kayo kitay. Mas nublat ti amuyaw. Ngam no eleksyon, nakalalayng kayong agkarakaray. Wait. Ay, anyan na iti kabaranggayan. Adaw, ti sana mapagustuhan. Ay nadom. No kasta may stress ka lang no adda kay di barangay hall di kan mapan. Tapno siya kamay, ti paka-stressan ni tatang. Ay, wanan niya. Awarin na. Ang mga no agatake adi na orasan ni tatang. No iso ti makangag ka iti ibagbag na iti naturid ti rusok na. Nga umay agsao-sao iyay. Sa bagay. Nagrigat at talaga ti sasaanin. Ang amtay ko nakmanay. Anusan talaga akas ta. Aginggat sa dino nga tamat nga iti pagpatinggaan ti anos di tadom. Aginggat adda pa'y makuna nga anos Aginggat maibos ko na kaon. Kaano maibusahin? Di quit. Agikatan na tayo di makaanos. Kasta, kasimple. Nay, apay,
Di ka pala mapandya barangay hul ay alakay. Mayat pa'y mula tako kuya-kuyam di tatumba-tumbam. Hey, hehehe. Padasan mamutag kuya ako'y ngagmalmalam. Anya? Agmalmalam ka dita? Kastay ko na ni Duming. Ikan mo titi panawon ti bagi. Panunot mo ten makainan na. Ag-relax mamut na tao. Tadi kat pasigla ada iti reklamo kas kada basawang ti kabaranggayan ni mangmangag. Aniyan? Para maminsan lang may. Ang mga numatumba na tati kakukuya ko imawn. Di nagsingaan. Kidumnan. Alawan, mapaanak ka dyan po ni Raria ita. Kitaan mo memag kan Rosa, jay negosyo may. Barang adamanan maimasayag ang ingat malam. Turog nansan. Inak man langan. Anya jay bagak. Kaslay daw dawat kumutin nga ada ko mamanan matay. Nay Rosa, kaslakit din pimayso dya kinunak itay bigat. Anya timbagayo ayan, hanang. Kaputa ko na ni tatang mau, asaan ko asingaan iti panagkuy-kuya ko'y nangagmalmalam. Imbagak nga umayak dito po ni Raria. Tabarang no adda maimasayag ita. Katni, pimayso matay. Anya? Saan apim mayso? No dikat nairan alaeng, nanang. Di, awan nga raw, ti pakakonsensyaak. Wan nanang. Nairan-ran na laeng nga adda natay itay bigat. Ako ray ka, anyo ka no nga oras itay nagsatanday ta. 8:00 ka no? Ha? Nadaras ti pan nakaplastar ti bangkay na Ta nakasagana ka no magaya man dagiti kasapulan na amatay. Talaga maururay la ka noon ti pan nakapugsat ti anges na. Ay, agyaman na na-excuseak nga ro di dya imbagak. Ni mo't Duming da ito'y. Apay nga asak ti awagan na. Hello, Duming. Nanang, ayun ni Tatang, chairman. Ay, ni Tatang yaw ti kunab. Uy, malaman, hindi matlaim may di barangay office. Ato tinakapila dito yan. Ay, nakapila nga. Nakapila ang uray kan ko na Kaya't na ka no makasarita. Ay, katapay nga asak ti awagam. Ni Tatang yu ada ije balay. Out of coverage mo ti cellphone na. Ay, mga noy nidip na. Unulubat kat nga ta. Ay tinasaya at mangibaon kalangan iti mang sukon kan kwa na ije balay. Uno, ag-excuse kan dita, tasikat ti mapan, ingkariingag. Sige nga rin nanang. Siyak siguro ti mapan mang kita. Bye. Bye. Sana nakatrangkat ti balay da. Sumbre kakalatan. Ayan nga tanita. Ha? Mayat ti uurokan na nakaturog iti tumba-tumba. Tatang, chairman. Rin kayo. Chairman. Ay, nay, apay, Duming. Ado ti makasapul kada kayo iti barangay hall. Jak makontak ti cellphone nyo. So ngay maya kon adi ti balay nyo. Ay, hinidip ko ti cellphone ko. Kasta aya, isubot lang jak makontak. Nagloko kan? Apay, Tatang, chairman. Kino na makasapulak ti ina na. Kat ura iturog ko lang tatap no makarilaksak. Ngam, umaynak mo triingin. Ha? Uray may salang alda kumamait nga stress-free na tao. Kunak no, awan. Sa anak lata makapudno, hindi ka tuganga.
Dumi, mabali namin. Dom, mapanakbiti dyan dananang. Apay, Rosa dong nga, oh. Sige lang ka day. Mapan ka dyan tatang. Ang mumlatan Siguro, ilipas ko timay sang script ti drama, sakbay ang mapana ka dyan. Ang mga no sa pulinak tumaran ni tatang. Laki di Dom, amumutan ni tatang. Iso nga ron. Nalarog yung mga rodan kag surat. Umalatiw ka dananang. Sige. Ngam, agsurat ti aramidam, Saan maturog? Ang mga nabambantayan na kantuman ng talaptap mo. Uli ka day. Anya na ya. Usus! Agam amutan, Dom. Ang mga no sa anak pa nakadayok at agsuy-suyaab kan. Anya? Wano saan, apagrikap ko pa ilang tiri daw, agsusiyaab kan. Nalabos mo tayo tan. Pudnumat. At danto, pa natiliwan ka anak ka nga. Kwa? Nalaki din. Mapanakon, tadi ka mataktak launay. Nay. Takta kayo, Mike. Kagawad. Wine, kapampanaw ni Kagawad Busyong. Mapanakan mo sa pulon tay baka na nakabulong. Anya? Imbis nga iso kumaita, ay kag sinukat kami pa ilaang nga iti duty. Sus, nalpas mo na. Kay, anya ti kaya yung asawon nga, Kagawad Dumeng. Pambar naman lang na dyan tapno saan nga duty ita. Ay, Kasla diyo pala kabisado tis talaga ti kakadwa tayong opisyal. Ay, anya ka dagito yan akakadwa aya. Kanya-kanyang palusot puno pambar. Tapno di dala ang makaduty. Sa bagay akat, amo tayo dahitan nga strokis da Kagawad. Naku naman. Ngam apitin dan tulay ta. Entun ada maangay barangay eleksyon. Hindi nag-OIC ni Kagawad mo ko. Ayos. At dan subtitle ti surata ka drama script. Ilipas ka tanay. Kasapulan ka no na supervisor. Agsakit sa ka no ti may sa writer da. Ag-feelrak ka no. Sabagay. Isupay lalo kat bayadan na adagos ti maaramid ko. Adinan orayan ti usto apitsa ti paragbayad na. Marami na ti istorya ti may sa Kagawad. Nag-UIC. Kadawag ko. Kat ni Matrosa. Apa nga ta? Hello, Rosa Dungaw. Dumeng, umay ka kumakadatatang, taday baga ni tatangkan ka. Isaya? Wan, napatag ka noonay. Sige, umaya ka. Oh, ada amin hindi ti bakpak mo, dagiti bado, mako na mga itugot mo. Nasaya ta. Kasano nga ron ti kabayag mo, ijay aya? San ko nga mo. Dipindi ti mapasamak. Isu No malpasadagos, katawanan pari ko ti tigagarak. Nyapel ako mga ron ti pagbayag akijay. Anya ka no nga minaya talaga ti parikot da. Dahil nga ron, marigatan sa ni ulitag kat ang mga nusanan ngagpaot. Ay, dahitan Barang ano maabutak pa yung umang angis. Ay, nakarungarodan no kasta. Kat gapot kinalakay na nga tamot din Aguray ka. Manutaunan ayan ni ulitag mo asyong. Nakay na bakit? Dandan isang agasutnan. Apay, anya ka di talaga ti ginagara na ije aya.
Pinaayaban nga ro, dyan nabatbati nga ulitag na. Bilibak mo tipuon na tatang nanang. Agasam, iti dadya kinalakay ni tatang adda pala ulitig na. Huwag. Kano di manon pa iti ikit na ititawan na 99.9 day. Anya? Unay ta 99.9 matan nanang. Isumat, 99 years old and 9 months. Ha? Wala niya. Kat ni tatang mo matlangan, tinamatbati, akaanakan na. So aya, Uy, Ay, kasta gayam. kat ko na ni tatang yaw, mapan nakanumot kitaan Tama nga numaudin day, di pa nagkita da si bibiyag pay. wan matket di Iso akinunak, mapankan. Tama nga no adamot masao dagiti kakabagyan nyo, kunak. So aday jay, nagrubat adagos. Oh, iso asikapila ka no ti makaamoy yung barangay hall domain. Ang sana bali, ta ang mga no adan tumatlangan inton bigat. Wala, anya nga ron nga Uray, ta si kamot ti number 1. Isong awan reklamon, dagiti kakadwa mo na kagawad. Taiman bumalasa nga kalding kaw, napukaw. Anya? Sos, amang no, nagpaaram mo ito tata. Alya, ay kayat mo asawag, isun tinapan lang isapaw. Eh, kaslakas dyan na. Kaano pa yung mapukpukawaya? Hindi lang rabi ani nagapaw. Bulos na iti kalding yung aya. Ay, nakapupok na, siguro, nakarwar. Kahit asinaw ti kaslatapon niyaw. Ang tatapag, awan na bata na pamaniknik ko kagawad. Ang awanin sa balay. Asinaw? Diaryong Sige, isalay sa iyo man nga raud. Ay, kasta tinapasama, kagawad, nakaw. Sige, tata. Nakablato rin. Saan? Ang yaman ang aron kagawad. Oh, sige, di kayo mandanagan. Ag-imbestigar kami. Ang yaman manod marok. Awan na niyaman na tata. Sapay lang ko ba? Saan na pa nga imbaba ti lalat ti kalding yaw kan intadtadan itilaya. Kunak no agbayag kayo pa tata? Si Chairman? Saan? Ngamin simbaranta di nakita nak ni ulitig asyong. Nasaya ata. Manggayam. Anya nagiti kaso anay datag iti barangay bahit ti kaawan ka. Adda ka day kagawad. Anda, pasiga pa nagkibrong ano pa nagtakaw. Nay, apa yan? Anda pala aftershock ti COVID. Ay, saan na rason day ta? Ado ti pamuspusan tap nagbiag ti tao. Kansan lang agbisin. San kit ding agtakaw? Kasano nga rodan day ta, Dom? Masapul amadoktalan tayo no asino dagiti agtaktakaw. Uy, madama ti panagim-imbestigar ni tatang. Isua, Saan nga agpatinggan ni tatang amang doktal? kaano pa'y nga daman ang dagiti manlibrong dito nagbugsutan? Uy nga ron. Kalde, manok, kaskadapato, kan mangukaw, ti mapukpukaw. Ay sus, dakas daytan. Matiliwan tumot lang na kita. Di pa'y tatang tingunam. Saan nga agpatinggara jay? Aging nga di saan na matiliw na kita manlibrong. Anyat ba ti panagpalpali iwiyo ka dagiti tanod? No asino ti manlibrong kagawad domeng? Awan pa'y nga ron, Chairman. Ngam adda na paliiw mi ka nagiti karoba da ama akong. Okay. Anyat ti napali iwiyo? Adda gayam kanatungan ti karoba da. Kasta. Uy, Chairman. Nay. Anyat ti kahit mga sawain. Saan ko nakasarita da manang simang akin mula?
Napukaw ti kalding da kakaakaw. Adamot ka natingan da simang. Uy, sa sublian mintaw. Okay. Ngam dagiti napukawan iti manok ken anyapay dita. Anya ti madamag. Ay, salbag dagita aman ni Brong. Ne, kita alakay. No saan mo masulbar dagita pa nagtaka o problema, madadal tanagan mo. Madadal ti reputasyon ti barangay tayo, a most peaceful barangay. Iti si Bubukal a Santa Disgrasya. Wen, adana lami aklo. Kadagiti maatap. Ay saya atin niyo. Saan kung ipalubos adagita aman ni Brong ang nagbasak-basak diti nagbugsutan ti agin aari. Aramidan niyo ti rumbang. Kastila nga rodan ti mapaspasama ka kinarigat ti panagbiag. Adapay lagtatakaw dita. Wen nga raw. Sana rason ti kadot naawanan iti trabaho gapo iti pandemya tapno agtakaw den. Isumad. Nasakit mo tinakam adag iti matakawat. Ken basol dayta. Naglalaingan dan. Dayta lamang laklak at amuda. Baglaeng apa mataudan iti siping taada maigatang iti bugoong ken masidatanay. Naawanan iti trabaho nila kay kau gaput pandemya. Mayan na ita. Organic sapay ti mulayaw. Ay wine, 100% organic. Saan kami nga paspasayot iti sabidong ken lakay kau kontra kadag iti pistay. Nasaya ta. Nga main, saan laeng apang komersyal, kagawad. Ngamki day, pang komersyal. Ngamki day, pang usar mimuten Ken pang kaaruba. Uwan Ay, uwan gayam kagawad, na imbagmad ta nakapasyar kayaw. Umay kami kung mga gumatang. Adayo amin ang nasusustansya ti organic. Kan mas safety na iti organic amula. Ngam dagiti napasuyutan iti insecticide. Ay, uwan Mayat tagsidat natin, ta umatindog kano ti biyag. Pudno ka de, ti bagbagamal dong. Huwag chairman. Inamin da Diego ken dagiti barkada na nga isuda tinang pulutan iti manok at tinakaw da. Good. Huwag chairman. Nakainumak dagiti barkada ni Diego. Kat naipugaw da, nga isuda tinangkuri mo si timanok damang masong. Hehe. Sige. Hingka ayaban ni Diego. Amang ano isuda mo't lang tinagtaktakaw kadag itinapukpukaw dito. Mabalin, chairman. Nasken ang mapalutpot anay bag. Kanamun tayo, no asino pa dagiti kakadwa na. Sigun ka dagiti kakadwada, ni Diego, ni Manong Douglas nga asawa ni Manang Simak. Anya? Dagumer kendaryaw. Upat dan sa chairman. Anya? Kanayon sa ti panagpartida kano ije pakarsuda. Pakarsuda Douglas? Uwan chairman. Okay. Kayat ko apaliiwan nyo ti garaw dagijay at tao aldaw. Matungpal, chairman. Mapan kami nga rodag paliw iti pakarso da Mang Douglas, chairman. Wen, kagawad Portugal. Dakkel ti pamatay, nga dala ang maalayo iti alid, no asino dagiti manibrong dito'y nagbugsutan. Uy, chairman. San ko apagbaliksen dagiti sinalbag? Chairman, kagawadumeng. Bad news. Apay, tanod aldong. Nagbibinoksing kano da Diego kanda Mang Douglas. Wano, isuda nga agbabarkada kunak malagag. Anya? Apay ka na, Aldong? Saan ko man nga mo, anya tiga po na. Kasla, nagpipinabasol da kanaw.
Kagawad, adalas rakak apat tsaka ng sulban iti kaso agut napig. Anya, Nay. Apay day ta igam mo aplas tay tanod aldaw. kasta daangot na ita. Anya ti karga ti plastic. Daangot na. Saksaka ken ulo ti kalding kagawad. Anya, nene. Anya ti kat asaw na ito, manang simang. Adu tinagawangan iti ara kagawad. Nagparti ka di iti kalding damang Douglas iti pakarsuyo. Ikwa. Isan sama. Manang simang. Saan kayon ngaglibakpay? Tana ipugaw dagiti kakadwadaan nagiinom. Nga isuda pa'y tinagtaktakaw ka dagiti manok a pinulutan da. Anya? Sa dino ti ayan dagiti aman ni Brown. Dakkala parikot, Chairman. Nagpukaw akas lasok na Diego kung nagdibarkada na. Anya? Nila ang Mang Douglas nga asawa ni Manang Simang Tada. Kung naistong abarkada da kung witness tayo. Imay itay ni Istong. Kadwa na ni Nanang na. Imay da nagreklamo ta kinabkabil kano da Diego kung barkada na. Iso nga may hindi saksi. Kinuyog ida ni Kagawad Baldaw ta nagpamedikal ija ilay. Naglanggong lakit din na kita. Isumot gayam ti parikot tayo aman ni Brong. Pinayaman na ka raw, Apo Chairman Gustay. Uwan, kaka. Agtugaw kayo data. Pinayaban kayo, tada na pinta sa damag. Kinuray, dagiti nataktakawan, diti nagbugsudan. Lukas ta, natiliwan ti Bilkaw, ano man libraw, Chairman? Uwan, kaka. Amumin no asino, dagiti nang ibaba, iti kudil tay kalding mau. Karuba mo't laeng. Di ka di ata pa ka, Chairman. Uwan, da Douglas. Sinalmangan. Ibabaksa mo't tilalat ta, Chairman. Malaksid, apagmultaan tayo ida. Malaksid, abayaran dati kalding mo, kandagiti napukpukaw dito, ipaibalod tayo pa ida. No siya ka, Chairman. Saus, ilibot tayo kumapaida. Sinalbag dagiti naman ni Brown. Anya ita, ganaban niyo aman ni Brown. Tamo yung makalusot kayo. Awan na, ay, awan manen. Nakaado manen, titurog. Domi, mabali namin. Ay, kasano nga taman ng tibiyag tayo. At damanan day ta ka barbaro akita ti virus. Iso nga ram. Ibagbagada pa nga agsubli tayo manan iti GCQ no kaskasanaw. San aya nga dapay la dagiti lugar anak ka GCQ kan MCQ. Uy, tasan mo na mapukpukaw ti positive no di kat umadado. Kasano nga day ta? Ay, sus, po aya. Ngam di tayo mapukawan itinamnama, Rosa. Tadda na basak itinasantuan na Biblia. Iti libro ni Isaias 33:24, ako na, awanto tersidente amang ibaga masakitak. Daytoy ka di mapaspasaran tayo asakit ita, ti pakayaplikaran na dayta? No siya, kasta tiamok. Madanon to ti panawon na mapukaw mutla ang nata virus. Ngam ti saludsod, kaanon to? Awan makasungbat iti dayta. No saan lang ati Diyos, Rosa. Gapo iti pandemya, umado ti krimen. Tano agbisin ti tao, ipamuspusan na nga agpapan makaaramidan iti dakas. Sana maliklikan na ita. Ta saan nga agpapada ti kapanunutan ti tao. Kanti saludsod, kasano pa'y kaado ti matay gapo iti dayta a virus sa mapukaw?
Awan makasumbat iti dayta. Ngam hindi pala ununana, andan na kita makapatay, wano angol ang napasaran na iti imuna kapututan iti lubong. Nakabutbutang paikit din, ti mapan iti tsindaan. Agan tayo lang Surutan tayo lang nagiti ibagbaga da protokol. Naskan nga rami din, tapno agtanin na edan na tayo. Agi pa uneg, kada iti nasustansya ataraon. Papigsaan ti immune system ako nada. Tapno napigsa ti bagay amang laban kada iti asakit, wano virus. As usual, Chairman, saan manin nga amaw no nga oras nga umay ti barangay sekretary. Ta umay no kay kayat na. Sinalbagat dagitoy natatawa ya. Kasta unay mo't nga rod pakpakaasid da. No ibaga mo ikatamidan. Karida karimot nga itayab ti kalay. Awon gayam. Napirma akong dagiti papili sa kasapulan. Kabil mo itin bilaw. Tapno presentable mo da. Wan, Chairman. Amang ano sa dino la ditan ti pangisig-sigpitan da. Jak man namaw kada secretary kan treasurer. Ay, nuni treasurera. San ka na mas taaw? Tadabas itin kabkabaw na. Iswa sukatan tayo kuman. Kumanga raw. Saanin? Urayin tayo nga iso tag voluntaryo nga gikat. Tagay sumot lang tinag ko na pasaray mabanugin. Iso ang sa bagay, sayang kumamay. Ang manyangarod nga, sana mabaling nga itang trabahuan lata na. Ay nako namon. Ken, nay, laan sa kanon di anak na nga daigi bagyaw. Kasta? Ay, mayat nga rod. Ano kasta, Chairman? Adto iti envelope. Siya kon ti mangikabil ka na kita. Ken ikak iti level na iti ruwar. Tapno amuda tinagyan na. Alamang nga rod. Tani agudong akman. Addan sa manan pagsasaritaan may panggap iti kabarbaro a virus. Nuan niya manan nagiti mayulog ti LGO a paglintigan wino protocol di ti lugar tayo. Tapno malapdan ti sasangbay na day tayo bagbagada ka barbaro. Numaminsan, narigat mo basta makastrag. Makwarantin mo dahil agapo iti sa balya pagilyan. Saan da basta makaawid ka iti lugar da, no awan travel pass da, kan health declaration form, kan medical certificate. Isu nga ro damas dawa, no ibagada anak kastrag ti may nga positive iti day ta virus iti may sa lugar. At agdalan damat kadagiti testing kas kada swab test kada nyapay dita. Dahita nga ron kay. Ay, hapo, iso ano maminsan. Kasla, ara-aramid dalangin day tapno makontrol dati taray ti biyag ti tao. Ang dakkel ti negative impact na karag iti tao, Chairman. Ay talaga nang rona ko nam iti ekonomiya. Kasla na plano mo't amin ang dayta. Nga madanabuyak apos video, kagawad. Ano sa dino ka ijay China, awang kanumot ti injection wino vaccine. Anya? Sanda kanu nga agpanuray iti dayta vaccine. Kasanong ibagada ti kasta kat ijay tinaggapon ti may sa vaccine. Kan iso ti promote sa ti gobyerno. Hoho, mas dawak nga ruda. Kaslang nga dati maagot nga gat baraniw iti dayta kunada. Sinovac kunadan sa? Unsa mag. Iso nga dapay nagkuna nga, sino ba nagkapira? Kunada. Kasalamanan tayo bakuna para dengue. Di ka nagbalin nga isyo nagkwartaan ka no tinaglabas nga administrasyon. Ita, dahi mo sinubak. Kunana, sino ba nagkapira? Sino vaccine? Ay, hapo, biyag aya. Bagi tayo latan ti malukloko. Winumayal alis ti alipuspos na. Huwag nga raw. Bak tumintabik kagawad. Ije kanu China, awan bilib day ti bakuna. Kit di aginum da kanu lang iti napudot adanom mamimpat iti agmalem. Kastamot na
Mamin-innam ahati ken milk iti agmalem. Ken aghat steam da kano. Ay napo, lasod kano lang iti upat nga aldaw, nalpas, napaksyaten ti COVID. Di wow. Sana all ako nada. Kunada iti barangay hall. Nagudong matan ni tatang. Awan paymat ni barangay sekretary. Sumangkaot trumat ni kagawad padtaw nga kinjur ti ita. Ulay laki din na iti tao ngagpaisaw. Saan na nga tama konsensya? Nga gawat na iti swel daw, nga awan mo't araramidan da. Salaot. Sa bali man nanti pasimudaag na iti asuyab. Uway, wala litog lang. Imay ka din da tumasa di barangay hall lakay. San pa'y mat? Apay niya ti parikot da. Ti anak ni Unyang. Anak ni Unyang. Tay pamagtitay? Pamagtitan wano adek. San matasigo da kas dyan? Nga may di na ipadamag ang nagusari ti maiparit nga agas wino syabu ako nada. Dayjay, nakurangan iti salapit ilimbog ti utik na. Ay, adala amin ditan Anya manen aya tinaramidan dayjay nga amboy. Sigun ka ni kakatumasa, sinirip ka no dayjay nga amboy pamagtitan ti anak na. Ni ngay anseng abalasang na. Naglukon nga amboy. Kasano asinirip na wino nang siripan na. Agdigdigos ka no nga rod ni anseng iti banyo da iti masikigan ti balay da. Wano iti man ayan ti gripo da. Anya? Tidakas na. Sako nga may na napagsasaip ti diding ti banyuda. Ay, Sus Santa Nya, Maria. pengay. Apay ngamin nga idya ti pagdigusan na. Apay awan banyo iti unag ti balay da. Amok pa yun. Isal bagay. Mapagsasawak na yung adik kung pamagtitan no kasta. Ay katkitaam Tadi kat kumaro ti pagtit na ta mga no pagtripan na ka. Kumusta nga ro ti meeting nyo kan Mayor, Chairman? Aproban, kagawad. Ada nakasagana food pack tunggal barangay in case ako marumanan ti kabarbaro a virus. Wino ti bagbagada, yoki variant kung kuradan sa tatay. Uy, nasayat nga ro Agparikot latta ti gobyerno tayo may papaniti dayta. Nang runa kat naglakakan ngagwaras wino mayakar. Isumat ti kunada. Nagparta ka may transfer iti tao. Ay, dayta nga rod kahit ti makapadanagitan. Iso kaimbagan, ay sa narumrumuari ni ti pagtangan. No awan laki tinas ka nagagaraan ni tiruar. Wino mapan ka dagiti umong ti tao. Kasi ti kindaan. Gusto kayo, Chairman. Naimbagal daw yaw, Chairman. Kagawa. Nenay, ay, dumadon kayo, kaka. Nga, nenay, ita, fish mas yaw, fish mas. Ay, wala ya. Ay, jak mo tin insublay ta. Ay, mabanlugak, no, magnaat anak ka face man. Nawatan minana. Hanggang ikabil yaw, nood ka sarita yaw. Sige, agtukaw ka pa, kan umangis ka pa. Ida. Anya ka de, ti maipaay may kaka. Ay, kwa, Chairman, no, may mingarun ireklamaw ti anak ni Unyang. Kasta ka de. Anyat basol na. Kagawad, ikabil mo man dita blatter lagbuk tayo. Yawan, Chairman. Ngamain ka, kanayo mo, lata na sirsiripon na ti balasang ka no agtigaw. Aya, naglukong.
Anya nga ron ti kayat yu amaarami dita. Ay, chairman, paayaban tayo kuma. Agsasarita tayo di nalulitain. Sige. Kasta nga ron ti aramidin tayo. Ang madamag kuman. Sa dino ka di ti pagdigdigusan ti anak yu ta masirip da ya pa magtiton wenno adik. Iti asidag ti gripo may, chairman. Nagalasain. Ay, saan na mabalin da ito? Sige, tapaayaban mi manday dyan nga amboy. Basulit nga minin ngagsak daw, ayag na iti banyo may iti unag ti balay may balasang ka. Daytan Kanayon ko mait nga ibaga. Pagaya na mulat ang amin tagdigos ijay. No maminsan adda maengarod basol na Ay no pa'y kasta basol lata na ijay nga amboy Husto ayamag nga aramid kag siray paliman. Umakiidi Ay no siyak lang at atisiripon na ay tugki kag tibatada. Aniya? Makakatawa ak nga iti dayja na ibagana, nanang. Salbag niya yata ko na ni tatang mo. Agrarama, no naman niya klaon na yan namang sirip kan kwada. Ako pati maala na. Un nga rod. Ay, masapol ang mabagbagaan mo, tadya nga ambaw Un nga rod, nanang. Mas daawak Tirigat na, adda pa karuan na, nang runa no agdakkel tibulan, wano kabos. Saan aday tati rason? No talaga nakaro ti bagtit na, ipandan ay ti pagnagdandag iti agbagtit, wano adda sakit na kasta, tapno saan na makadangran? Ngam nasa ukanyak ni Dumeng, anagusar ka no dayjay iti maiparit at droga. Anya, ti madama kagawad Portugal. Owan, chairman. Saan miya masapulan ng amboy? Napanandangay. Uri niya na unyang nga inana, saan namot ang may baga? Ay, naglukon. Manual daw ka nun, adida nakit-kita. Amang nagpakaro manayin. Saan ko nga mo, chairman? Kastoy. Iti balay da tumasa ti pagpaliiwan dagiti tanawd. Sigurado, amapan ijay, tagsirip man ay. Mabali lang kasta, chairman. Kastoy, nung napadasan na ngayon ramay, ay ulit-ulitin na daydan. Kasarita langan niya ansay. Tasan nga agdigo si tibanyo da iti asidag ti gripo da. Tasako lang ti diding na. Pagdigosin nyo kidya. Tapno matiliwan, win no maakto na diyang amboy. Kasarita mi chairman. Wayne. Basta kayat na laki diya. Kayat na makumag ni amboy. Kit maipan iti hospital dagiti bagtit wino drug addict. Wan, chairman. Isot mang dadaal iti record. Wino imahi tinagbugsutan na drug-free barangay. Kumusta ka nanseng, adeng? Nasayat mo't kagawad. Saan mo nadlaw ni ambo? Yan lang siripkin ka. Ay, saan mo't tan kagawad? Nasayat nga raw. Sa dinuwaro da, iti pagdigdigusam. Iti pailaban nyo iti ruwar, wano unag ti palayaw. Sagpaminsan langan kagawad. No masadutak lang agsakdo. Kasta? Ngam manipod idi na midwaan nadlaw ko, asirsiripon nak ni amboy ngagdigos. Iti unugan ti pagdigdigusak kagawad. Nasayat nga raw, no kasta? Mabutong mo't ngatahan kagawad. Nasayat nga raw. Kinapod no na sapsapulan may, tapno makasarita may. Hanggang nagpukaw mutan, nakaslasaw.
Nasaya at ano awanan parikot iti dayjay abagtit uno adik dom. Uwan nga ron. Iso pa may nainayo na parikot mo eh. Ha? Sinyan nga na jayan. Kagawad Domeng! Nagsamot ang sinday dyan. Ha? Kagawad! Kagawad! Manang Rosa! Ilamuntak ko ma! Nene. Ha? Pay. Isa na yung kumadagos ti rito yun. Ha? Mapanakaglimbangan na di kwarto yun. Ay, nay. Ay, simragan iti kwarto ta Domeng. Apay nga ta? Anseng! Ha? Anseng! Ni. Di na kinumangan! Ni adek. Bagtek. Ay, sus. Iso ti kinabutang ni Anseng. Rumbar ka kuma! Asawaan ka ng karutay! Ay, nas. Mabit lang, Rosa. Awagak lagi ti tanon. Masapo lang makumbag dahi ka bagtek. Hanya ka dia talaga. Bagtek mo no adek. Adik mo no bagtek. Makaulaw mo na na. Rumbar di makaituray! Tagsanggol kami! Ni adik. Ay, Rumbar! kabus sa manan. Agpakaraman ni Amboy abulan-bulanay. Sanggol ka! Doming, mabali namin. Domeng, masapa kami kininanang ama pa na di po nirariya. Ita ngamin titabon di nakamasayag. Basta ya. Di ba't may kadwalang aldaw na ita? Wen, ngamtangay awan ka no matanti urayan dan, itabon dan. Sakit, agganat ka no ngaminan nga agawid dagi di naggapo iti sabali nga ile. Tamumatan, COVID protocol. Alak, tuwo na. Leje ka day tay dandani aglubintan ti tawon na. Wendom, iso apa sigbatan a senyor dagiti agbambantay. Sige dong, mapanakon. Uray sublimpay lang ti maturog tanay, nairamraman kamot na nakasapsapa nagreeng. Sige, mapanakon. Sige, ingat. Ay, napanan ni Rosa. Namuna latan. Uray di na imbaga. Talaga mo't ay sublik ti maturog. Ayun, dito yan sofa. Naimbag. Tas anak COVID, timpatay na yung senior citizen. May tabon nita. Talaga napigsa ti resistensya ng ti senior. Napaot ti biyagda. Takasala. Nasalsalon at dan sapay din nga mga kabanwag. Kapilitan na kastan na. Takasano ayak at ipang pangarunan samot kami ng ti gobyerno. Ti pan nakaayawan na iti senyor kas ka na PWD. Ay, sorry ta. Mapatid daw ti biyak na iti senyor. Rumwarak ko man. Anya nga pati ibagaray taon. Hello? Hello? Ah. Sika ni Umay? Sus, sino nga tayo ito yan? Hello? Sino na ito? Ay, salud ka! Sumbatan lang pa ya! Sa kanto mo tagdamag! Sana balin nga agang kay. Sana lakit din nga ag TV mo na kuwi. Sino kayo ka day? Sika ni Umay! Sika ka din ay kagawa na marugag ni Chairman Lustay! Ang saho kayo tilimbyaw! Wayne!
Wala pa. Isak ni Kagawad Domingo Portugal amanugang ni Chairman Gustilo Kayabkab Ikoli Pagpag. Sino kay ka rin? Sarot ka Ubeng. Ah, Wah, napabukan. Siya na pagbuititubang nga ditapay. Ah. According to information. tapoy. Naka-English pa. According to information, kunanan sa. Ay! Nagsukan na! Ang mambukan! Sika tayo paborito nga apo ko. Tumag! Ay! Di ka madanagan. Sana nga gubid. Ang kitla na ito yan. Kasta ka rin. Apong ko titumong na timawag. Wala ka di pa yung si Bibiyag nga apong ko. Hello! Ay, si Bibiyag ka pa ay. Ay, uwain. Ang agpaiso ka din nga apong kayo titumang. Yes! According to information, kung nagarunan. Sarot ka, Ubeng. Ay, ada ako dito isa ko di balayaw. Pastrakan na ko na. Ha? Uwain! Umaya ko na apong! May susurot ako. Ay. Sapay ko mata sana budol-budol na ito. Ay, puno kaya makumpleto di alikaman niyo. Ay, siya ka talaga, di apong paun. Sige, agto ko kay apong. Idisoyo na ito tampong nga sinusuon niyo. Mabirang, awatin na ito. Anya na ito, Yapaw? Ay, basa mo. Luang bumtiyag, basa! Sertifikasyon na na. Asyakot, inang, dahil di inam. Pilita nga asawa na di amama ni Pinduko. Ay, apo, ya, dandanin siyan maudi, apo, gaw ko. Pagsaw-saun, nagpailang amen. Basam, daytan. Pasensya, anak lang kuman Apaw. Ay, masabo na. Ay, awang COVID ko. Promise, the certification ko nila. Wala pong, masakaw. Anya po, mamatikan nga pong nagkititumang. Wala na pong. Nagulit na talaga. Ay, agyaman na ka po. Makangis ako ni tinalukay. Uray no mapilpilit ka laang nga mang padanon kanyak. Pong. Ay na, pau kailo ka unay. May favorite na po. Inapungol ako. Biso-biso. Maglakit din ka agad nabanglo sa sabon na pagdigos na yung apong ko. Saan na ang doon? Tapos parang ito, duma ababakan. Ala, mawatak no kasta, adi ka makaumay ita diti opisina, Kagawad Portugal. Agyaman ak, Chairman. Si kaswam na tasimang bay nga apong mo ititumang. Sige, bay. Itala ama-amuak. Nga dapay si bibiyag nga apong ni duming ititumang. Amunak unay. No di naklam amo day jay. Sanak ko maamamati kahit. Tinasaya. Dumagasak ijay balay daro sa inton malam. Kahit ko makita day jay bakit. Naguri ka. Anya jay mbaga ni duming anagan day jay ngapong na. Bakit tapay ka na? Ada nga tamat kasta anagan aya. Mas daawak dom.
Pumuka di talaga ni Apong Tapay. Kwa, kompleto ti certification na. Uray kumpleto no di mo malagip nga daapong mga agnagan iti Tapay. Una ya. Panunutam nasidsidap kit din tilagip day nga apong mo iti tumang. Ngam iti sika. Malagip na ka ngam di mo malagip. Kun nga ron. Pampanunutok mo day takay. Ang mga nagkabawan ay paliiwan ta, Dom. Kumusta, jay puneraria, bakit? Ay na, mayat mait. Awan problema. Tasaan mo ta biktima ti COVID, dagiti may mas masayang ijay. Nenenay kitaan nyo tamangan mo da makalibas. Ay awan. Ungayam, nakasaritam ka din jay apong iti tumang ni Dumeng. Isan pa tadyak pa'y mo dimbagas si balay da. Kaya't ko kumamot a makita, ngam kanayon mo't nga apurak nga agawid no kwa. Tapang panunutok kat nga ti panaglutok mo't iti pangrabian ta. Nay, Ay, masusya po. Madda umay dito balay iti kasto yung oras. ay damagam no tao. Na, Tamangan no ni man rambutan ti adda dita ayan ti ridawan. kito nagpigsa ti tuktok na si kamot. Pagtuktok karod ni rambutan na ya. Asino na ita? Sino kayo? Umayak man! Bakit mo't dayta? Ni. Amangan na COVID tagoy uyak mo't. Isus sapo. Sapay nagpigsa ti tuktok na. Ay, delikadon siya. Ay, Ay, apo. Sa anak nga COVID, no na ito tiniyo, pangpatrakan kanyak. Uray no kasta, nakaaputak man. Ay, saan ka nung mat nag-COVID lakayin? Kakitaan din Ala, maturog ka nga umunan inawan. Tapno nalalawag to ti panagsasarita tayo inton bigat. Thank you. Oh, according to certification, siyak anyat na agan ko nga mido na ya. Ay, inton bigatan nga ibagami. No, anyat nagan mo ina. Ay, secret? Wan. Ay, thank you. Dito'y baro nga apot ka, Ang COVID na ito, ikunam sa ito, Wan, ina. Ay, sa anak nga COVID, according to certification. Iso nga rod maturog kayo. Ay, lilid ako, ma. Isos na, apaw. Nadagsan ka mo't nga rod, ina. Iso maturog kan. Ala, kantaan kan. Ay, sige. Alang nga rodan. Love you, Ingaw. Kapilitan nagdayo nga ka din na oras. La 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 la. Sayaan na ba? La la la. ay. Di matla umayan. Isuping dito yung kwarto may. Na. Di mat Rosa. Hello, Rosa. Tatang, dila na isar-sarungan ni Apong Tapay di balayaw. Ay, apag iso. Ada ditoy. Paturugan sa ninanang yaon. Ay, agyaman. Kunamila no na yaw awanan. Apay, inan ano yu to'y apong yu ititumang. Nagtalaw sa mo dito balayaw. Rabrabe. Nakatampong kit din na simang bay dito'y balay may. Awan mo't madingay nararamid me. Iso na laang ta kasla na ilawan lang ay may dito balay me. Nailawan. Wan tatang, tapagamwam lata di na mo't amon ni Dumeng. Di na amon. Anya? Wan tatang. Ngamuray no kasjay, akasla nagkakabawan na lati sa sangbay na dito balay. Madanagan kami mo't laang. Amangan no agsakit. Makonsinsya kami mo laang
Sikon ka dagiti ay nagsasaruno ang pantasyam anak ka. Makunak, asan anay gagara na biktima na kayo dagkabaw. Unsa, tatang? Halakad, makamu kayo pa ilang araw kinihapong tapay, ah. Bye! Bye-bye, anak ka. Ay, impagta dito'y tinaturong na di abakid. Tanusan. Ay, pakairamraman ang lakit di dataon. Malimin. Awan man ang timay kakadwa nga opisyal. Ay, may isa mo't ni Doming. Di man nga taumayay. Sisak man na nagmalmalam dito barangay holing. Awan mo't hindi budul-budul nga gabaw ijabalay da Doming. Insanununa kami mo't na biniktima. Ay, apo ay, awanan tirason na dimay. Anybody home? Anybody home? Ne. Oh. Kita anak mo tayo talakay anak na ikwadro tali daw ng anybody home? Kuna na pa lang. Anybody inside the house? Sapay agsasaw tuk-tuk tilo. Sumra kayo latanama. Come in and take a seat. Ay susa po. Kundi Inglesak ng... San mat nga Amerikano iti pa nagkitak? Tagahawayak. My poor name is Gabio. As in Gabi in Hawaii. I get the sapsapulak. Kasta aya ama. Sino ti sapsapuling yaw? Wait a minute. Who are you, man? For your information, Mr. Someone, I am the humble barangay chairman of Nagbugsutan Barangay, town of Santa Disgracia, Philippines. Pardon, nasarantak. Sana ko'y agbugbugso. Uwan mo't. Makitak mo't ang nasaranta kakabsat. Adayo pa iti kumpay ni patay king ka iti panagkita. I can manage, boy. Kita anak mo't latan. Oh, my darling. Oh, my darling. Oh, my darling. Clementine. Ay, bakal. Nagsalog hindi danta saan kanto maglipilipat till death do us part, my honey tops. Nini. Anyat mapaspasama kiti day ti pada alakayin. Nakakidemut latan ngagsasaw. Oh, no, my dear. San karabarabakan? No agtabulan tinit. Nalomlekan tinit. Lumgak tumatlag. Enton bikat. Ay kapsat, agring ka. Agmulagat katap no makitam. Ti kasarsarita muan. Agmulagat kayam. Ariel. Oh no. Ay, itay kami pala dito yung arubayan. Anya nga tayo at ipampanunod ni inatapoy.
Itay pala nakamulang lang. Nene, tinalyaw nakbatan. Ina, ada ibagab. Ayan tayo papilis ko. Nay. Apay, anya papeles, ina. Oh my God, ay! Inlamang yaw! Agawin ako! Nanang! Ay, Rosa. Naimbagdada ka, Rosa. Diyak makakinawatan na ito sa nga ili tayo, abakat. Nagpampanunot ang mga nuhusto ti atap ko. Apay, anya nga atap mo, Rosa. Nasukainak ngamin jay supot anabati ni ina tapoy iji balay. Kat ada nakita ki jay anak kunas-kunas a passport. Anya? Passport, Rosa? Wala nang. Iso nga interview man. You are... Natalay! You are here! Inawagan nak itinatalay nanang. Naatali ka latan, agdatali ka. Ako reka, adaawag ni tatang mo. Rosa, mabitla ang asong bata. Hello! Hello, lakay, apay. Ni inatapay. At natita balay. Sana nagliba sa pimanaw. Ada dito. Ay na, mom, ada dito ni Rosa. Kat napagbidutan na matin ang natali tinagan na. Exactly. Di yung palumusan. Yag meditan ti makatuntun kinkwana. Ken ti tuntuntunan na. Bye. Bye, ne. Ay, anya mo ti tatang mo, Rosa. At dayta. Ibulos yung idan, taag binigbigdan. Ay, Juan. Ay, inatapay. Kita ang tidimtan. Thank you. I found you, my tops. Gabi! Ay, nakaturog ako siya. No. Ang data ni the Pilipinas. My darling Clementine. At last, nakapagsara ka, nagitag sinsinapol iti lalin na kantinay. Nagitag kapawa. Juan, nakapagsarak dyan. Ay, nagtagtagay na pakmanayin. Dumi, mabali namin. Ay, kastoy latan. Chairman, kasangsangpat yung pala dito barangay hall ng problema sa aman tilinawang ti panunot siyawn. Gagangay a problema. Anun sa ti gagangay a problema tayo? Anya ka nagiti gagangay deta? Ado. Siguro, kas itigagangay mo ta problema ka deta. Tanya mo tigagangay a problema. Nagiti karoba may abinigat nga tumanot taut. Nasa umon. Bigbigat nga imay nagtuktok iya balay ti karoba may akap-apa na mo lang ti karoba may. Umarngin sakit di ti karoba may akaroba mo ti karoba may deta. Ay, anya. Ay, di ka mamut duming agtutulad. Ang mga nupudno ti kinunak, Chairman. Di ka aruba mi iti daya ti balay may. Kaapa na di ka aruba mi iti akin abagatan. Aka aruba may. Ay, di mo nituloy. Ad-dala amariribok ti panunot ko amangin tunar iti ibagbagam. Na kayo kini. Anyamot na ita gagangay problema yaw. Iti ka aruba yaw. Aka aruba ti ka aruba yaw. Ay na, agpinpin na sikat da. Agpinpin na baknang da nga ta. Exactly what I mean. Agin inuyaw da, aging gaadagiti asawa dan tinairamraman. Umay laki dagreklamo ye may sa dito barangay office.
Ang mga nagpada na matlang iti pampanunutain kat umay da adwa ditaw. Mabalin na kasta. Good morning, nga po nga opisyal. Ing-ingungutag ka barangay. Ha! Aanya ti maipaay may kaaroba. Ay na, thank you, chairman. Bigbigan na kakaaruba. Anya kita san ka bigbigan mo ten? Yak mat mayakar jay balay ko ket tapno saan ta nga agkaaruba ko ma? Ay na, day tangarod ti problema. Tadi mo basta bagkatin ng ti balay ayakar, no? Makatumpong da tao iti saan akayat akaaruba. Ne, apa ayaman ang sipat? Adda saan nyo akayat akaruba yaw? Ada, Iso ti maysa kadagiti karuba may akaruba ti karuba may kagawad Portugal. Uy, amok nga agkakaaruba kayaw. Ngam nabit kayong sapay mo, dito yung nagbugsutan mana. wine. Ay na, mistake ka. Tadyak sinurbay nga imuna dagiti agbalin akaaruba. Sakbay aginatang ka dya balay may. Ang mga no agbabawi kamay ta nakikaruba kapsat kada kamay. Saan kiday, chairman? Day tati jamot pangayatan apumanaw dito'y nagbugsutan. Isu Anya nga raw ti maipaay may ading sipat. Ay, may sapay day tanagan ka, chairman. Maamiris ko itan, amaday, tinaibirbir ngas kanya kasipat. Apay nga men. Diyak kaya atin day tayawag da kanyak. Ngam, diyak mo maanawa dagiti gagayam kan makaamambo kanyak. Nagan mo daytan. Ngem oray no sipat ti awag daking ka. Di mo mat itulok as sipat-sipat ang dakalatan. Talaga, saktaw ti sumipat, chairman. Ay, lalaki tingang paison ti biyak. Problema la ka na yun ti sangsang. Ay, sabagay. Raman ti biyak daytan. Kuna man nagmalam kay di barangay hon. Ay, inuray ko lang ni kagawad tabatsoy nga officer of the day. Ala, asino day ta kagawad tabat choy? Di kagawad maring. Binir nga salmay ti tabatsoy. Amo ko no apay. Amoy, kas makita may tilangana. Tabatsoy. Ay, pag isutadakan dom, saan ka makapanaw-panaw kay? Nakuyom nga men. Ne, anyat koneksyon ti kinakuyam ti panawan, iti di mo pa kapanawan. Tagijay linabaak bambantayak. Delikado. Si Kantikwa di kahit ko asawan, pakibambantay mo akasam no bilang tagarbes. Kunakon kay. Sana ala ko man amapan ija po ni Raryakat, madama nga minaskan nga ramida kay Jasan, mabaling nga ipabigat. Aya. Sige dom, makamu ka pa ilang ka dagi balaybay kawan. Awal. Jak mabalin ti rumidot no kastoy. Kamangan no kilat ngagtudaw. Makabasulak man no kas kasanaw. Ay, yelad ko sana ka maturong. Mang panunutak langan iti suratek nga istorya. Ang surat akinay. Ang taayat ti suratak. Kagangay la problema ti karuba ti kamang ko ti barangay office, German. Gagangay lang agpaisuang sangkay samutan na makapagkapiya.
Ni man bakit kaw? Di ba't nga ron iso ti umay dito yamang ibagay ti problema may. Talaga kaday, asanda na makapagkapya ken sipat. Awanan tinamnama ang maornos da, Chairman. Dilam mo ka solusyon di tanakit iso ti papanaw mi dito nagbugsutan. Hagam jakmat nga ron kayat ti pumanaw. Sana dayta ti solusyon ti problema yo, Tarake. Ni Chairman mit, biringasan nakpay. Kasta ti kahit kabirngas mo, nataraki ka ngamin. Medyo sana may bagay kanyak na taabirngas. No pa'y kasta ti ibagbaga di amang nang birngas kanyak ta imalak kanugin ko anak at apo Chairman. Nataraki day di amak kulas nga amam kay. Huwan Chairman, hanggang kaaduan na apakaiturungan day taabalikas. Kat dagitay kalakyan at arakain. Kas kumaiti baka, kabalyo, kalde. Isumay! No nataraki ko nada nasiglat. Alisto no nalaing ako mamag iti kaparihan na. Naarim. Adda ditan. Anya. Sa bagay, makita. Medyo kastaak. Oh, makita. Tiniliw ka lang namin mo. Di gusto lang tibirngas mo at tarake. Ala. Amok asana ti kinatarakim ti umay mo ika mga problema. Anya aya ti ibagam ko makanyak. Tarake. Adda pa kasaritaan ti biyag ko asaan nga amo ti apera akaaruba yaw. Anya apa kasaritaan dayta? Kwa. Palimid talaing wine. Aya, ala, saan ka apilitan abang istorya kanyak no palimid gayam? Ang baybay ako. Saan naklatan ngagtagtagarino kwa. Oray ta nabatad mo't asyak ti imuna. Imuna nga. Kayat mo asawan, sikati mo na, ana nga pa, kini segunda. Mayat man. Tumultulad kayo makanya ko na mga awag kan kwa na iti segunda. Nang kumot nga may, nakastabot dun ti awag na kiti daduma amakam-am mo kada kayo, kini Chairman. Ay, siyak tinang birngas kan kwa na iti segunda. Maibagay iti tarake nga imbirngas ni Chairman ijay umul alakay na. Nay, apay ako nam nga umul ni Toribio alias Tarake. Ay, umul mo talaga. No, aga pa kami kun bakit na. Awan sa balin asumngaw kadagiti bibig na no di. Bakit? Huston dayta, bakit? Kung kunana, di na matengel ni bakit na. Bugkawan na kuma. Inton kwa nakangangalata na sana na makasao. Iso nga umul kunak. Ay, nakagulgulo kayaw. Ay talaga. Iso nga imayak. Ta agdawat akman iti dispensar. Ay talagang aginggat kaarubak day ta akaaruba yaw. Kay tay mairamraman kayo lata ama isturbaw. Anya nga rod nga iti solusyon ti problema dagi di akaaruba da tatang, Dom. Siyempre, agkapya da ko ma. No di da makapagkapya, mapapanaw ti maysa. Daytan? Sino nga ti mapapanaw? May katlaw a problema reta. Sino nga agpaiso ti papanawan? Dayta ti may kapata problema. Ala, awan solusyon lan Taumad-ado mo ti probleman. Talaga? Nala, simpamon ta kama ta, idda taman ta, agsarita ta. Alawan. Agidda ka nga minan Kitaan tayo ti kasayatan na maarami. Mamati ak ngawan problema asaan na masolbar. Ikan la iti anaya panawoy. Wala Agpampanunot ni tatang iti solusyon. Kinunana nga agpanunot akmay. Kan orisi ka man? Agpanunot kamay? Hiramraman nakpay. Nasaysayat mo't lang ti ado nga titinulong.
Undas ditan adwa kayo laang agpanunot. 2 heads are better than 1. Kunada nga ron. Tanong manayunan day ta 2 heads. Ang mga numagulo lang. Nalaman lang. Agap na At damain na yun ang problema. Anya pa rin problema. Anya nga tano. Turog ta pa eh. Ay, oo. Wala natin solusyon sa ikaw dyan na problema. Awan pa iti may singasing ko, Chairman. Naiturugan mi kan Rosa tinagpampanunot iti rabi eh. Urisan kayo problema may papan kadagiti karmo bayaw. Andan solusyon niyo? Dandanin. Sige, mamatyak mo't kidya. Agagangay la problema na dyan. Analaka lang ay panunutan niyo iti solusyon. One mo't. Siyak pa iti ko namdumay. Sila daytan na. Kayang-kaya. Ay, tayambag tawan sa baring istambay ito dito sa ngotistod. Akaroba yung Chairman. Ay, tanod Olfo. Iso asaya ata, tagpaliew. Si Kandi kadua, kamang sipot, kadagiti problema, akaroba. Awan danag yung kanyak, Chairman. Dahito yung alang ko. Champion na kiti sinyeripan. Sa bagay, matamlang madlaw. Kirip ko naman. Agraman boses mo. Nalagip ko nga ro, dasigod, aman nirip ka. Kadagiti na turid. Basta, agdigo si ayan dagiti gripo. Kinapod nun na, Chairman, kat saan mat asirip na jay, nakay tiltilawak kadatanot kinamit kat. Kanya nga ro. Inawan lang nga. Nagbuyak. Saan mat nga minanaskan nga, siripak idin ni Minyang. Pilyo ka talaga. Wanya, panawang ka dito Olfo. Ag-report ka dagos kanya no adda update mo, ha? Awan, Chairman. Tunduri. Leave it to me, Chairman. Di ka man. Saok data. Di nakman tultuladan ka dagiti bagbagak. Sorry, Chairman. Yakan. Awan originality. Neta. Di naktultuladan ko nakmay. Ay. Ala, makamukan ngagpaliiw dito eh. Ag-report ka dagos no adda update, Wayne. Regulated, Chairman. Go. Ay. Saan na nagtagarin, Chairman? Nukas ta. Siyak lang mati akin sa iti. Regulated. Ha? Nyaya ti problema ka na kita. Adda masirip kon. Kaya wag ko adagos kini, Chairman. Na, paglikod ko lang. At ang i-report ni Tanod Ulfo. Hello, Ulfo. Chairman, adapted kon. Pagsubli kayon tapno mismo masirip yung mati masirtino ko. Anya? Tersin nyo ka, Chairman. Ang mga malpas tanton. May kapis kayo iti napinta sa abuya. Ay, naglukon. Anya nga, iksi na nga tati ibagbaga ni Ulfo ya. Susa po. Tersin nyo, Chairman. Way, numayan! Ay, apay nga gariwawa ak. Ang mga madugsak ti sirsiripon no sisiimon ni Ulfo. Ulfo, ayan ti bagbagam asiripag mo. Ulfo. Chairman. Ayan ti bagbagam asiripag mo.
Dagagi aday ti kasabaan. Ha? Ni, Jesus, awandan. Anya, ay silbag ka, binannog na. Ay, Chairman. Katusang kansan, loko. Nini, saan na Chairman? Pudnong anda nasirip ko. Yuray yo basit, barang agpasirip tapay. Di pa'y simangpat ni tatang, nanang. Saan pa ay? Apay aya. Hun ata ni sumipngutan. Mga numadama apelat pa nagsiim da kan ulpo. Ada si Imanda? Ada. Sino? Sino pa ay? Nusan adagatay kaaruba adi maumuma nga agsinsinipot. Sa itun kuan apamanan. Ay, nauman sapay ni Dumingan, tadi mo makipagsisiiman. Talaga ngayon bilin ni tatang mo ngay sulratan ti makamo. Dugdug sakmot nga min di asawam. Aya. Agparparigat pa'y lada tatang nga agsisiim. Agdamag dalat ta kumakanyakon. Na, anyang agdamag, ada amom a solusyon ti problema dagiti akaruba me. Addan. Na, anya, ala, kasanurusa, anyat maaramid, iba ka. Urayan tayo laeng. Anya? Wala nang. Saan laki idi amintis ti atap ko. Masulbaran di problema yo kadagita akaaruba yo aging bigat nanang. Nini. Anya dayain ulpo. Kung nagtumata makauri kayo matang Chairman, iso day dyan tending. Anya nga inding. Lawag mantag siya. Tinasaya at umarayat tayon kas kagangay akakarubak, Chairman. Marayatan di babae. Marayatan di babae. Sige, umasdagdan. Okay. Ay, awandan, Chairman. Ay, inulo jay asawa jay karubak akarubayaw. Impanaw dan. Ay salbag. Sanda nga agasawa? Ay, saan ba? Inagaw day jay asigundina ni Taraki asigud alakay kaw. Tarakay! Apay, mahal. Mahal? Ay, di nyo lang amin amo ti istorya ti biyag ko kay Chairman. Balo ak tinabiyag ex-ko ni Tarakay. What? Ay. May turog kumatay. Ay, sas, tay, linaban ni Rosan.